Tuzaan ah thawngṭha chim kan ti tikah thawngṭha ngaingai khi chimnak caan zong khi a va um lo tikah caan khat te a si ko caah Bawipa nih ka cungah rian a ṭuanmi kong he pehtlai in tehte khaannak te khi si ko lai. Cu keimah nih ka tonmi ka nunnak hrimhrim in ka tonmi ve kha nannih zong nih cawn awk tlak tete hna a um ko a si ahcun rak i cawn ve cio u timi te kha Khrih min in nawl pat zong kan duh hna timi te kha van chim ka duh. E tuzaan caan ah kan zapi tein thlarau ti le rawl a thar in i hrawm ṭi hna usih ti ka duhmi Baibal cacang cu Marka thawngṭha dal hnihnak caang nga nak ka rel lai. Jesuh nih an ka bochan hringhren ti kha a hmuh tikah ka fa na sualnak cu kaan ngaihthiam tiah mizengpa cu a ti. Ka hin caang hleikhatnak caang hleihnihnak zong hi ka van loh ṭhan lai. Tho tuah, na ihphah kha i lak law va ṭin kan ti, tiah a ti. An dihlak in an zoh ko lio ah khan mipa cu a tho i a ihphah cu aa lak i khulrang in a kal. An dihlak in khuaruahhar in ar ko in an um i Pathian kha an thangṭhat i, "Hi bantuk thil hi zeitik hmanh ah kan hmu bal lo," tiah an ti. Bawipa nih Cathiang thluachuah cu bia thar thluachuah piak ko seh. I a hmasa nawl kan duhmi hna cu ka cungpi tuk ka dam lo tuk hringhran le a caan ah thawngpang dang tete zong nan theih pah lai na tein a ruah zia ka thiam u. Kawifa hna dong ti sila ziah ka kawi cu ti na hnam cu upa pi nih a tawh a ti an ti le a kawipa nih ka dua a umnak ve cheng tuk si ti an ti le a umnak rak cheng tuk ve le a sawm lo pi na rak chuah caan zong um lai na tein kha a ruah zia kha rak ka thiam ti kha Khrih min kan nawl hna. E tuzaan ah thawngṭha kan i ruahmi hi Mathai thawngṭha a si. Mathai thawngṭha nih a biapi in Jesuh kong a ṭial tikah Jesuh nih a chimmi, Jesuh nih a cawnpiaknak nakin Jesuh nih zeidah a tuah, vawleicung a um lioah khuaruahhar thil zeidah a tuah, zeidah a ṭuan timi a tuahsernak lei kha biapi in a lakmi si. I hika ah Jesuh nih Marka thawngṭha chungah biapi in a tuahmi thil tete an van langhter tikah tuzaan caan zongah Jesuh nih zei bantuk thil dah khuaruahhar a tuah? A tuahmi chung zeidah kan nih nun cawn awk kan neih timi kha kha thawngṭha ti kha kan i ruah ṭi hna lai i hika hin voikhat cu Jesuh hi vawleicung a len lioah vawleicung a rak um lioah Pathian sinak lawng si loin minung sinak hrimhrim in mifim, biachim thiam, mi thinlung a thei kho taktak tu a si ti a si. Jesuh nih bia a chim tikah mizapi hmai bia chim tikah khi ka a kil i a ummi pa zong nih khan keimah bak pei bia a ka ruah hi, keimah bak pei a ka chim hnawh hi timi tluk in an rak khansan rak feeling kho ti si. Kha tluk bak khan mi thinlung a rian a ṭuan i bia chim khomi pa a rak si ee ti si Jesuh. I voikhat cu khat tluk i a larmi pa Jesuh Khrih kha damnak zong mi tampi sinah damnak khuaruahhar zong a tuah khawh i mi tampi sinah thil khuaruahhar tampi a tuah tikah biachim a thiam lawng si loin khuaruahhar thil tampi a tuah tikah a min a rak thang tuk hringhran. Voikhat cu khual a tlawnnak in Kapernaum timi khua ah a rak tlung. A rak tlung i a inn a um lio ah khan mizapi nih Jesuh an timi pa a tlung i a inn ah a um. Cucaah thil khuaruahhar a tuah ṭheo lai, zeidah a kan chimh ṭheo lai ti ruahchannak in minung tam taktak nih Jesuh a tlunnak inn ah cun an rak fuh ti si. I kha lio i Jesuh an rak fuh lio ah khan minung tampi chungah an thinlung put kha ai dang cio. Jesuh an fuh ning ai dang cio. A ṭhen nih khuazei mizeng pa dah a damter ṭhan lai ti lungthin put he an ra. A zeimaw nih zei khuaruahhar dah a tuah lai, zei bantuk miathleh dah, zei bantuk magic dah a piah lai ti ruahchannak he a rami um bantukin mi zeimaw nih cun ka dam hmanh maw, Jesuh Khrih ka ton a si ahcun ka dam men lai tiah ruahchannak he a rami zong an um ve ṭhiamṭhiam. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cun Jesuh timi pa hi mi zei bantuk dah a si hnga, hi tluk na min a than hnga tiah hmuh duh ah a rami an um. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in Jesuh rawi duh ah Farasi mi hna le Sadusi mi hna kha a thli tein a rami an um ve ṭhiamṭhiam. I tuzan ah hika zawn ah zeidah tlawmpal te van pial ka duh ti si ahcun Jesuh Khrih kan rak fuh tikah biakinn kan rat tikah zei bantuk thinlung put he dah kan rat? Tuzan thawngṭha chimtu pa hi a thiam hnga maw? Tuzan ah hlasatu pa hi a thiam hnga maw ti ruahchannak in maw kan rat maw? Tuzan ah zei bantuk damnak dah ka co ve lai? Tuzan ah zei bantuk thlarau thazaang dah ka lak ve lai ti ruahchannak he dah kan rat ti hi i tuak a cu ngaingai cang tiah ka ruah. I Jesuh Khrih sinah damnak hmuh duh taktak in a rami hna nih cun damnak an hmuh bak ve. Leirawi duh ah a rami nih cun Jesuh tlinlonak lawng te an hmun an kir ve ko. Thinlung fahnak he an khat ve ṭhiamṭhiam. Tuzan ah damnak taktak hmuh duh ah na rat a si ahcun damnak he na kir hrimhrim lai ti kha Khrih min in thawng kan thanh duh hna. Kan Baibal chung zong a ummi si, Bawipa zong nih kan cawnpiakmi si. I Voikhat cu a zengmi pa a um i cu a zengmi pa a kal kho ti lo, a ihkhun cungin a tho kho ti lomi caan saupi a dam lomi pa a um. Cu tikah Jesuh Khrih cu Kapernaum khua a hung phan i inn pakhat a um ti thawng an theih. Cu tikah kha mizeng pa kha a kal in Jesuh sinah a vai piah kho lo. Jesuh zong a upiaktu a nei lo. Sihmanhsehlaw cu lioah Cu mizeng pa caah a ṭha taktakmi, cu mizeng pa caah a biapi taktakmi minung pali an rak um. Cu minung pali hna nih cun a zengmi pa cu a ihkhun in a ihkhun in an zawn i Jesuh a tlunnak inn ah cun an kalpi. Mi an tam tuk hringhran caah a leng tiang in an khat dih ti si minung kha. Luhnak hrim kha a um lo ti si. Cu tikah zeitindah Jesuh sinah kan kalpi khawh lai timi kha an tuak. I minung lei sinak cun minung tampi hmai ah chuah, minung tampi hmai ah caan hman hi kan i harh ngai tawn cu mu. Asinain ningzah lei i lak i i zuam ve lo ahcun Bawipa sunparnak ai phuang kho lo cu. Na thiam thil Bawipa nih thlarau thlarau laksawng an pekmi thiang thlarau laksawng an pekmi kha mi hmai ah ningzak lo in na dirpi ngam lo a si ahcun zeitik hmanh ah Bawipa sunparnak ai phuang kho hrimhrim lai lo. Mi hmai i ningzak lo in na dir bak khan Bawipa sunparnak ai phuang colh lai. I an tuak i inn cung in khan an kai i Jesuh Khrih a zawn te bak ah khan awng kha an onh ti si. An onh i a ihkhun in khan an rak thlak ee ti si. An rak thlak tikah Jesuh nih aw an ka bochan tuk hi teh. Hi tluk tiangtiang in maw an ka bochan ti a hmuh tikah fapa na sual an ti ngaihthiam tiah a rak ti damnak a rak hmu timi kha hika ah Cathiang chung kan hmuh. I hika zawn tiah zeidah van lak ka duh ti si ahcun midang caah nun midang caah nun i pek nun cawn timi ti hi van lak ka duh i kha mizeng pa nih damnak tlamtling taktak a hmuh khawhnak dingah a biapi bikmi cu minung pali khan si. Hi minung pali hna nih a pakhatnak ah zei bantuk thinlung put dah an neih ti si ahcun an lung ai rual, lungrualnak thinlung an nei. Nihin ni ah Jesuh hmai ah damnak tlamtling kan hmuh khawhnak ding ahcun i lungrual a hau. Kan i lungrual a hau. Rianṭuantu kan si ah Khrihfabu ah pakhat khat rian a tlaimi kan si. Kan lung ai rual lo a si ahcun Khrihfabu zong a dam lai lo i kan department zong a dam lai lo i kan committee zong a dam kho hrimhrim lai lo. Kan lung ai rual hrimhrim a hau. Kan fimthiamnak he pehtlai in rianṭuantu kan si ko men lai. Sihmanhsehlaw Paul nih Khrihfabu a rak Thiang Thlarau tinconak a ngeih hlan ahcun Paul zong kha Khrihfabu hremtu le thattu a rak si. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau co a van Thiang Thlarau cotu a van si tik i lunglawmhnak i a khah tik i Thiang Thlarau duhning kar a hlan tikah cun Khrih lamkaltu ṭha taktak ah a rak chuak ve. Nihin ni ah kan fimthiamnak kan i rinh i rianṭuantu hna kan si si ahcun Khrihfabu hrawktu kan si kho, mi a ṭhattu kan si kho. I, i lungrual hi a hau hrim, a rak herh hrimhrim. I a pahnihnak ah zei bantuk thinlung put dah an neih ti cun zumhnak taktak an ngei. Jesuh sinah kan phanhpi taktak a si ahcun a dam hrimhrim lai ti zumhnak an neih caah ningzak lo bak in inn an vih ve i inn cung bak in Jesuh Khrih hmai ah ihkhun hi an rak thlak ve. Kha bantuk zumhnak taktak nei bu in Khrih hi panh ko hna usih timi te zong kha sawm chih kan duh hna. A pathumnak ah zei bantuk thinlung put dah an neih ti si cun an dirpimi ah khan fek taktak in an dir. Thinlung a tumruhnak kan ti lai cu thinlung fek taktak an lungthin a cang, an zumhnak a ṭhawng kan ti lai cu. Zumtu kan si kan ti tikah zumhnak ṭhawng kan ngeih lo a si ahcun hnu kan pil lengmang tawn. Khatlei ah an kan soisel lai, khatlei ah an kan thangchiat lai. Zumhnak fek kan ngeih lo a si ahcun Khrih i ton khawh a si lo. I hika ah ka nau Esther nun in tlawmpal te van chim ka duhmi cu a nun in tampi hin nun ka cawng cu. Chin Idol an rak i zuam lio ah khan Bawipa dawtnak thawngin pakhatnak ti hna kha van ngai. Kha a rak ngah lio ah Chin Idol ah pakhatnak a ngahtu Esther Dawt Chin Sung tiah a hmanthlak phunphun an van post a hlasaknak kha tampi kha Facebook ah online an van post tikah a ṭhen nih cun comment comment tu tete khi ka rel ve tawn. Ka rel ve tawn a ṭhen nih cun fak taktak in an comment nak khi a um. I amah lawng ka hei tinak si lo, midang zong kan tampi ee. Asinain ka nau Esther nun ah zeidah kai cawn, zeidah nun cawn tlak a si ti si ahcun zei bantuk biachia kha i an ti a thiam lo tuk hi bang hna cu hi bang hna nih ngah cu ziah judge pawl an hna ma chia thei ti bantuk a phunphun i an ti lio ah ka nau Esther nih zeitik hmanh a let hna lo le thla ka campiak hna. Amah kum ṭhi rual hi si usih law cu bantuk nun cu kan nei hnga maw ti ka ruat tawn. Kum ngakchia te a si fawn. Leh duh lonak thinlung, an cah thlacam duhnak thinlung te a neihmi hi nun tampi kan i cawn. I ka chim duhmi cu zumhnak kan timi Khrih kan zumhnak kan fek ko hna usih. Kan pawngam ah soiselnak, thangchiatnak um lai, harsatnak phunphun um lai sihmanhsehlaw kha vialte kha zoh loin kawltung kan phanh hna lai ti ko hna usih timi kha ka han chim ka van duh i cucun hi pali hna nih ruahnak pakhat thinlung put pakhat an ngeihmi cu midang cungah dawtnak zawnruahnak an ngeih caah mizengpa zong kha Khrih hmaiah an va chuahpi i damnak tlamtling an hmu. Kan hawikom nih Khrih an co khawh ve nak dingah zawnruahnak dawtnak taktak thinlung put hi a rak herh taktak. Nihin ni ah kan hawikom a simi nu sal ah tangmi an um lai, zu sal ah tangmi an um lai, drug a phun phun sal ah tangmi an um lai, lungdonghnak, beidonghnak in a khatmi an um lai. Cu vialte cu siaherhnak lungthin he biakinn panh sawm ko hna usih, thawngṭha ngeih sawm ko hna usih timi te kha Khrih min in sawm kan duh chih hna. I hika zawn ah zeidah a karlak te van telh ṭhan ka duh ti si ahcun Bawipa nih an kan damter tikah an kan damter tiang lawng in a za lo. Bawipa kai law, Bawipa na ṭha tuk ti lo ti tiang lawng in a za hrimhrim lo. Hika Jesuh Khrih nih hi pa mizeng pa a damter tikah tho tuah na ihphah kha i lak law kal kan ti tiah nawl a pek. A dam rih lo mizeng pa kha a ṭhu ko. A it ko i a ih ko lio ah kal na ihphah i lak law tho kan ti kal kan ti tiah nawl a pek lio ah khan zapi cu si usih law ka zeng hi teh zeitin ka kal khawh hnga van ka damter ta ca kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih bia nih kal kan ti tiah nawl a pek le cangka tein a ihphah lak i kal a dam colh. Jesuh hi siatlang nawl an rak timi pa nih a rak chimmi cu kan Pathian hi kherkher Pathian, thengtheng Pathian a si ti. I a ti kherkher bak kan Pathian hi. Amah a duh ning thengtheng, amah a duh ning kherkher tein rian ṭuanmi si. I Bethesda tibual kam ah kum 38 tiang a zengmi pa kha Jesuh nih dam na duh maw a rak ti lio ah na ihphah kha i lak law tho na kal tuah tiah a rak ti lio ah khan Jesuh Khrih bia a theih bak in ai lak i a kal i dam colh. Thingmui pahra, thingmui pahra hna nih Bawipa kan damter ko, kan zawt ang kan damter ko tiah an rak ti lio ah Jesuh Khrih nih okay an ka bochan maw bochan lo taktak dah Bawipa an ka ti ahcun ka bochan maw bochan lo taktak dah timi theih a duh caah va kal u law tlangbawi vai zohter hna u ti. Tlangbawi hmai ah thinghmui kha va kal hna vai zohter hna seh lung in thilak in cheh ding an si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih ka nawl an ngai ma ngai lo an bawi ka si taktak ma si taktak lo ti kha zoh a duh caah theih a duh caah rian a fial hramhram hna. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih kha an zumh taktak caah lampi an thiang, tlangbawi an i zohter hna lampi an thiang timi kha Cathiang nih a cawnpiak. Nihin ni ah thluachuah hmuh kan duh ah siseh, nun nuam kan duh ah siseh, Bawipa he kan i tonnak ding le thluachuah co kan duh, kan tin khawh kan co khawhnak ding a si ahcun Bawipa nawl ngeih a hau. Bawipa nawl ngeih a hau. Bawipa nawl ngeih hmasa a hau. I hika ah keimah nun in tlawmpal te thazaang van in pek hna ka duhmi cu voikhat cu a luan ciami kum ah khan Baibal siang kai ding cun ka rak i thawh ve Kalaymyo ah. Cu ahcun atu tlanglo kan khua ah khan kan chungpi te cun khua kan sa. I Baibal siang kai ding cu ka vun i thawh i kum khatnak ka kai, kum hnihnak ka kai, nuam ngai te khin ka kai. Zeihmanh chambaunak zeihmanh um lo. Chaw le va kong zong siseh, ṭhutdir kong zong siseh, nuam ngai tein ka rak kai. Sihmanhsehlaw kum hnihnak a dongh lai hrawng zei kan ti lai kum hnihnak a dongh lai hrawng exam kan tuah lai hrawng hlan ti ah khin ruah lo pi a phone in ka chawnh i ka nu nih ka fa khual kan tlawnnak ah sungh le zatlak kan tong. Zeizong vialte kan sung dih cikcek i khua i kan inn hmanh in leiba tlaih kan hau cang. Cucaah na naule pahnih khua kan chiah dah hna lai i nai thihpi hna si le nai thihpi hna hau, nai dampi hna si le nai dampi hna hau, nangmah ṭa an si. Kannih cu Mizoram kan kal lai. Kan leiba vialte kan rul dih khawh hlan paoh cu Mizoram ah khuasak kan hau. Chawnh lo nih chawnh kho ti lai lo. Atu bantukin mobile chan zong a si deuh vak rih lo kan ti lai cu. Chawnh zong kan i chawn kho ti lai lo i tikhan na nau le tu kha ṭa ṭuan mo lak ko hna tiah phone rak ka chawnh. A rak ka chawnh a rak ka chawnhnak hi kan khua kam Mizoram Farkawn hrawng kha si dawh si i phone kha chiah colh i kan ka nu le ka pa aw cu tlau cang. Milai tlangval te mino lungthin he a leng rihmi mino lungthin ah khat rihmi cu bantuk thawngpang ka theih tikah zeitin ti lai chikkhat te cu ka sok ve. Ka mit a mui zeihmanh ka hmu kho ti lo. Ziah Bawipa na rian ṭuan ding bakin Baibal siang ka kai lai i na tlamtlinter lai tiah bia kan kamhmi vialte le kan halmi vialte khoika dah na tlau dih? Zeitindah ka siangkhai ka peh khawh ti lai? Ka nu le ka pa an thih lan ding ka theih ti ṭung lai lo. Ka ka chong. A sawng fee tun ding zong kha ka nei ti lo. Sianginn fee pek ding zong ka nei ti lo. Siaci pa sinah kha siaci zaangfahnak tein cu bantuk cu bantuk thil kan ton caah hi tiang hi rak ka ruat thiam law a hnu ah kan pek te lai ee tiah biatak tein science minthutnak kha kan tuah ti khan sianginn kum hnihnak te cu ka rak ti. I ka nau le ka nau le lak ahcun ka va kal lai tlang ahcun ka va kal i cu ahcun kan thil neihmi paohpaoh kha leiba kan batmi hna ka nu nih tangka a rak hmanmi hna pawl nih an rak lak dih. Kan inn kan inn chungah a um lai ti an ruahmi paoh kha kan inn kha bo dih khan rak timh le ti khan inn tiang in an rak lak dih cikcek leiba nih. Cu tikah kan inn te i ka tlun tawnnak te kha tlung kho ti loin ka ni le le ka ṭang le le ka pate le inn ah khan kai ṭhum. Zan i ruah tidor pakhat te tak ti a tlak in kan lau. Ka lungri a rak thei tuk. Ka nau le kha ka nu khua lung zarh ah an rak hruai hna i tikhan rak la te hna seh tiah an ti ti ka si. Cu tikah kan neihmi hi rawl tlawmpal te kan neihmi te kha a tang lai. Cu te cu ka rial ka rial ka kheiter lai cu te cu a fangfak te khan tun hnih thum hrawng te khi lampi ka nau le he ka lei tiang kan phak khawh nak ti hnga ka ti le ka ti zuar ding in Thantlang tiang kha tete khan amah fangfak man le fangfak man ti ru si ti khan motor ka rak phurhter. E ka nau le cu lungzarh ahcun ka va lak hna i ti khan Thantlang kan rak phan. Cu tikah cycle cycle chan hmanh kha a si huaha rih lo kan ti lai cu kum khat kum hnih kan kai lio ah khan ka keng bak in fangfak tun cu kai phurh Thantlang khualak ah khin. Tangkua tang hra hrawng kan rak kai lio i mah le tawk i style tho nawn i kan rak kalnak Thantlang khua kha fangfak zuar i kai chawhnak ah a cang. I fangfak zuar bu te cun kai chok le fangfak ka cawk ka ti lengmang hna mi zei maw nih nangmah hi mifir na si lai khoi ka fangfak thla lak tlangval nih fangfak zuar phung si ṭung lo an ka ti. A zei maw nih eh si maw cu zat cun kan cawk le cu zat in na kan pek lo kan in caw la lo an hei ti. Eh cu zat cun ka pe ko ne ka ti hna ti khan ka zuar a donghnak ah tun hnih te a ṭin hnih te khi a tang ṭin hnih te a tangmi te kha pakhat hna inn ah ka va lut i ah fangfang ka caw ve u ti tang. Mi zeidah na si an ka ti ka min ka chim. Kan in zum lo. Khoika khua? Khua an ka hal dih cikcek. Khoi palik phone kan chawnh lai ti si ko. Palik bak kha phone chawnh na ti. Kha um rih palik phone nan chawnh hna hlan ah bia ka chim ta lai ka ti hna. Ka dirhmun cu bantuk kha bantuk ka si caah ka duh na lo bu tein hi ka tuahmi a si. Ka ning a zak ve, ka ngaih a chia ve, cu bu cun ka tuahmi a si. Cu i nan duh lo a si cun nan inn in ṭha tein ka chuak lai i dang ah ka zuar khawh ko ee tiah ka rak ti hna. An ngeih kha a rak chia tuk ve. Pathian nih Bawipa nih an thinlung chung rian a ṭuan si lai cu. An ngeih a rak chia tuk ve i a man ka hauhmi nak a let bak in an ka chap le te khan a man kan ka pek te khan ka kalter. I tikhan Bawipa nih ka cungah rian a ṭuan i kan unau rual te cung ta han ah cun khua kan van sa. Kan van sa i zanlei nazi pathum le a cheu hnu ah rian kan ṭin hnu paoh ah hin zeidah ka tuah tawn ti si cun rian ka kawl. Nikhat ah tahan ah khan kanmah bantuk tlangval nih hin nikhat ah thong nga lawng hlawh a si. Kawlram tangka in thong nga lawng sok hlawh a si i zanlei sang te ka ṭuan a si ahcun thong hnih hrawnghrang te khan ka pek. Khati khan zanlei ka chuah pah khan rian ka van ṭuan i ṭhaset lek hei ti bantuk tek in ka ṭuan i ti khan ka thlan ve khan ka rak ka rak ṭin tawn. Inn ka ṭin bak kan rawl ka chum. Rawl ka chum i kan au le he khan ti khan kan ei ti khan ca kan zoh. A thaizing ka taktak hlan lio kan nu le kan pa i zei kan ti lai Pathian arkhuang timi hrawng khan ka tho le rawl ka chum ka chum ni cik in kan au le kan ei ṭhan i siang ka kai tak na bak khan kan au le tho bur he keimah tho bur he kan thil puan a herhmi he kan zawtfah caan i kan hman dingmi he tikhan ka rak ṭuan i te kan ka rak ka zoh hna. Cu lio ah ruah lopi ah ṭohkuai zawtnak timi kha a rak chuak ṭhan hoi ciammam le kan pawngkam ah mirum fa pipi kha tam tuk rak thi. Chan man lo an rak thi. Kan pawngkam i Mizo, kan pawngkam ah Falam hei ti bantuk pawl kha an rak thi thluahmah. Cu ahcun vanchiat celngel ka nau le khan zuar ve. An zual tuk le fangkhat hmanh i piahnak, fangkhat hmanh doctor sinah kalpinak tangka ka nei lo. Cu lio ahcun an zawt ca siang ka kai kho lo, rian ka ṭuan kho lo tikah tangka hmanh kan nei ti lo. I ka hawile nih zanga cio i thawh hna usih law a caw hna ei hna usih cu bantuk kha bantuk ei hna usih ti a thli in kai zuk ka zam zungzal. A sullam cu tangka 50 te nih khin an thurtom hi a cawk ko an thurtom hi cu kan unau rual in zingzan kan ei kan ding timi te kha ka rak i tei le ka rak zam zungzal. Na zir tuk ka ti zongah ka zir khe ka hei ti hna le ti khan ka rak zam zungzal. Tangka kha ka rak siang i cu tikah ni thum le zan thum chung pak ka nau le ka thlop cang hna. Pakhat nih ka u ka thi cang lai hi ti khi khian ka tha la khi ti ka va kal tiki kin he tak cu ka dep zan ah ka van ti le pakhat nih ka u ka thi cang lai ti pakhat ka thlop te bak khan ni thum le zan thum chung bak ka nau cu ka rak zoh hna. Ni thum le zan thum chungah minute 5 zong kai hngilh lo i rawl voi khat hmanh ka ei lo. Ka lung hi a rak dong tuk i zeiti hin dah thi hi a ol bik hnga timi tiang khin ka rak ruat. Ka lung khi rak dong tuk. Ka nau le ka zoh hna le i thawknak kan nei fawn an thi ko cang lai ka ti. Chung le khat kan neih chun te ka pi le ka pu hi an um le ka nu lei chung khat an um le cu hna nih cun khi zei kan ti lai cu hlan cu an kan dawt ngaingai chiatṭhat an kan zoh ngaingai ko nain kha lio celngel kha Pathian nih zei kan ti lai a sunparnak ca dingah khua a khan zong a si lai cu. Kha lio celngel kha sizung ah an um saling a si operation te hna le tu lio si pakhat hmanh an kan zoh kho lo lio caan khan ai tok celngel i ka nau le cu an dam lo tuk in ni thum an si cang caah a thi ding khi an si cang. A holh zong an holh kho ti lo an lung zong a fim ti lo. I ka nau le an thi lai i kei zong kai that ve colh ko lai timi pin khi cu ruah zeihmanh um ti lo. Sianginn cara Bawi Thiang Bik sianginn na rak kai lai maw? Atu hnu ni hnih na kai lo ahcun kan in chuah timi cara ka lung a rawk tuk cu lio ahcun Rualo pi ah a zeital hmanh si ah ka ti. Minung lei cawlcangh khan cawlcangh awk ṭha ti lo zeitin ka thlauh khawh hna lo tikah lungdong taktak in khuk ai bil le thla ka cam. Bible ka rel i ka nau le kut ka nau le na cungah kut ka chuan i ka pa ka mual a pho a si ahcun na mual pho si ve ko. Cucaah atu ka nau le ka kaltak hna lai, khualak ah kai chawk lai i rian a ummi paoh ka ṭuan lai. Zeibantuk rian um paoh ka ṭuan lai. Ka nau le zeitin ka zohkhenh ko ti hna kan thi dih ko lai cu ti ka ti. Ka mitthli he bak thla ka cam Pathian sinah. Ka mitthli he bak thla ka cam i ka kal i ka ke cun ka kal phot ko le zei ka tuah lai timi khi ka thei kho bak. Ka nau le cu inn ah a thi ding kha an, an um. Kei kha zei ka tuah lai ti thei loin ka lu ai khun ka kal thluahmah. Ka kal thluahmah i motor lampi ka chuah lai te ah kanmah nih cun Ngun pangpar nu kan ti le kanmah Khrihfabu ah ngun pangpar nu kan timi kan nu sung kan timi nih ruahlopi kha sai na ra eh nangmah pei ton kan duh tuk le kan ton khawh lo cu a ka ti. Zei hme ka ti le ka fa le na nau le pawl pei hi tanghra phi ding um le sifai kan tuh lai ka ti le ti le thonghra ka van chuah lai ka pe. Thonghra van chuah i a ka pek khan ka hei duh khawh ning thonghra mui ai dawh khawh ning. Asinain ka la ngam bak hoi lo cu ei. Ai ai um ko seh um ko seh. Thlacam cu aman in campiak kho ṭung lo. Ka rak cam ko hna la, ka rak campiak ko hna la cu teh ka pe hlah ka pe hlah ka hei ti ter rih caw. Ani a si lo ee ka fa si lo si lo. Nai lak lo ahcun ka siar lo ee. Ka lung chung ah hin zeitin dah ka um ee he ko he ko a ka pe ci. A si lo ee ka ti bu khin lak khi ka duh ngaingai. Te khan kha tiah a ka hnek chih ti kha eh okay ka ti le ka lak kha ka lawm tuk ne ka ti. Kai ngiat kai ngiat le a cycle in lamkuai a lanh le cangka in ka tlir in bak ah choi da simpung kai cawk 125 sau dong kan hman khawh ti lo mi kha ka van i hrawn le da si van rawn le ka nau le cu puan in ka van zual hna le hnulei ka van ṭin hna sizung lei tlik mi hna tangka thong hra ti cu ai ken hika lei ah cun nan thawhlawm voi khat thlak kan ti lai cu e tangka thong hra ti cu ai ken le sibawi sin ah cun ka va kal. Ka naule cu an zoh hna le ziah tu lawng na piah hna ti si. An ka thah ding ti mah. Silo silo ka ti hna chung khan an ka thah ding cang. E an dam ah an ka ti. Khoi tangka zah dah ken an ka ti chon su ko nih khan. Thong hra ti kai cheu hi. Na hrut maw? Kawl pa kha si chin cham chaw si bawi pa kha. Na hrut maw nangmah hi na nau le pahnih thlopnak ding ah thong hra cu ziah na ken. Kir mi hna a ka ti. Kirpi hna ti cu cu ipi a ro i rat na lak i kirpi hna ti cu zeitin dah si hnga ka ti le ka lung khuaruak tuk na te khan. Harsa taktak i kan um lio caan ah thlacam caan kan rak theih mi te khi zeitluk in dah a rak sunglawi Bawipa sunparnak ai phuan mu. Kirpi hna a ka ti bak ah khan Bawipa rak ka chanh ka ti bak. Bawipa rak ka chanh hi Kawlpa hi kir a ka ti hi ka ti. Ka mitthli hai cu cun Kawlpa nih cun va pio la ve. Ni va pio la ve. Zei na chim? Ka holh duh lo. Cu bak ah khan a ka zoh a ka zoh cu a ka ti ka nau lo cu a vun rawt ta. Zoh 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 na si pek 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 hna. Ka lo man ka pe hlah ti si ko. Oh. Zum lo tu sinah a kan chanchuahtu kan Pathian a va ṭha hringhran dah timi kha kha nih kai fe ka ka lawi pa bak cu ka mitthli he kai che le ka lau le cu ka phur pa inn kan phak ka thei lo ka mitthli he Bawipa kai lawm tuk ee na min thangṭhat si ko seh. Zeitik caan hmanh ah ka deuh bal lo tu Pathian a si. Zeitik caan hmanh ah ka caah bawmtu a ka thlah piaktu Pathian a si. Kai lawm tuk. Kan thangṭhat zungzal lai. Hi kong hi khoika poah ka chim zungzal lai ti kha Pathian sin bak a biakamnak ka rak nei. Tuzaan ah hin phundang deuh in thawngṭha chim ka duh ko. Sihmanhsehlaw kha tete ka khan lo a si ahcun Pathian ṭhatnak tete khan lo si Pathian sinah tesa khawh ka si lai caah Bawipa sunparnak caan ding si ko seh. E ka lawipi hna i tete khan si cu an ding i si kha a kan pekmi cu a dih khawh in a dang kha thonghra kan neihmi te cun ka cawk i tete khan ka din hna i Pathian dawtnak thawng te tangka thonghra a dih bak ah an dam ve. E tangka thonghra te a dih bak ah an dam ve. Hika zawn ah ka chim duhmi zei dah si ti si ahcun Bawipa nih a hmanmi kan sung kha Kannih caah cun hika Baibal kan relmi mizeng pa a bawmtu minung pali bantuk a si. Bawipa hi kan i bochan taktak i dam kan duh taktak a si ahcun a kal kho lo dirhmun ah sihmanhseh harsatnak khur chung um hmanh usih law kan caah bawmtu a van thlah zungzal timi kha tuzan ah a thar in Bawipa ṭhatnak rel hna usih sawm kan duh hna. I an van dam le cangka tein kan haupa ngakchia te kan ti cu ngakchia lungthiang kan ti cu ka u a ka ti hawi ka ti ai ka zawt dam ka bak si atu ah hin sa ei ning ka ka thawt lai ning cu a van ka ti hoi as ka u a ka ti sa cu kun cawk piak me ngakchia hmai kun cawk kho lo cu te kan ti kha le ka duh pah hoi lo ka ngaih kha chia ah si kan cawk la mu kan cawk la tampi na ei la ka ti e van that upa deuh kha cu tlawmpal tikah lung van fim deuh tikah khan kha bantuk cu hei chim lo ka u a va ti le hawi ti i ka u nih sa kan cawk la kan ei la ti zan ni ka tho la ti si ah ka ti khan ka lok kha chung la si de la ka ti le eh zeital hmanh sia zawtnak in a kan damtertu Pathian cu hi ka neih cu ka ti le inn cung a kai i thla ka cam Bawipa ka nau nih sa ka duh ka ti zeidang kan ngam lo a duhmi te sa hi na pek lo cun a si kho bak lo hi cu ahcun ka lung chung a chuak ka nau hong hi thong thong hong hi thla kan cam lai na duhmi kha Bawipa sinah hal ka ti zeitin zeitin me ka hal la le ka ti na duh ning te khan hal ko na thiam ning te khan ka ti khup cu ai bil ai bil le Hallelujah Bawipa sa hong kan pe Hallelujah Bawipa sa hong kan pe cam sawhsawh tein a cammi lo natin nun tam tuk ka caw ka nau sinin a sullam cu a pakhatnak ah hallelujah tiah Bawipa thangṭhat ta sa ka duh hong ka pe tiah a duhmi a hal bak lungthiang tein Bawipa kan thangṭhat tik le Bawipa kan hal tikah lungthiang tein zirtiannak nei lo tein Bawipa thangṭhat le hal hi a duh taktak. Pathian thinlung a rak tawng bik tu cu thinlung thiang te Pathian hal rak si. I cu tikah ruah lo bia thla kan van cam dih tlawmpal ti mithmuh kut tong taktak khin Bawipa nih a kan dawtnak hi a van i phuang i kha hlasak fial kan in duh Denmark lei in IT um mi an um caah hlasak fial kan in duh le zaangfahnak tein nai tim ko hnga maw ti ka si. Eh ka rak i tim lai mu ka ti. Zan ka si. Ani bu ka den ding kha ka nei lo. Kan har tuk tikah bu ka den ding ka nei lo le. Ani ka bu ka den ka pa nih India lei in a rak phurmi hi bantuk ha bu ka den bantuk a si pah mi si lo pah mi phun kha um le a hri um lo. A kha ka zoh le a hri rak um seh la ṭhat lai ning cu ka ti. Thong thong nih ka nau nih khan u na kal lai mi sak ahcun a ka ti. Ka kal ko lai nain ka ti le na buk ka det maw a ka ti le aw ka ti le a van zoh le eh hrim lo di a ka ti aw hrim lo le ka ti eh ka bawlung chuihnak buk ka det hrim ko ti ka si bawlung chuihnak buk ka det hri bak kha va lak le cik le ka den cu ṭawn ka zoh le ka lung a rawk kho tuk cu Denmark lei in nupi ṭhi an ra riangmang le cu i Cice deuh i ropui deuh mak deuh i puai an van tuahmi chung i bawlung chuihnak ka denh hri i pumhnak pumh lo nak bantuk ka denh van i denh i hlasak ding kha ka celh bak lo. Tlangval te cu ai si rih tuk cu mu. Kan mit te nih cun nungak ngiat te zong cu hei theih pah rih cu. Cu i van kal i cu bantuk bu ka denh van i denh i mi hmai i ka van kal. Van kal ka buk ka det leng ka zoh la ti ka phang ang van ka chon bak khin ka hmai leng ka zoh la si hi chon leng man hi ka lei an zoh cun zoh hman hi ti phun chan khin tang lei zoh bak la si ti phun khin ka um e hla cu kan van sa hna e Bawipa tha minung zong rak fim hna e ka buk ka den ko ah khan piah ta lo ten ka kir kho ka kir kho e a zan lila ah khan ang van ka doi a ziah na rak lo kan in thei lo cu te hi te hi laksawng kan in pe tiah Sa cuai hnih cawknak tluk te kha zei kan ti lai thongkul hrawng kan ti lai cu te khan rak ka pek. Rak ka pek bak peng khan hawi leng lawi bak khan ke rau sa kan caw la ti le nau le cu le ṭhik ṭhan na kan choi sa kan van cawk kan van thlir bak ai cu ah hla ring rawn sa an i lawm khawh ning cu kan van chum le kan van ai kan ei lio bak hin Ka naupa nih u a ka ti ko ka thawt ding cu ti bak si thlan chuak dih lak lai cu lio bak ah cun ka ei kho bak lo cu ka ei kho lo ka chuak a thli tin ka va ṭap Bawipa na lawm tuk midang caah thonghra thongkul santlai lo sihmanhsehlaw kan nih na fale caah cun santlai tuk si. Na dawtnak thluachuah vialte lakah a ngan bik a si kho ko ee. Ka pa, kai lawm tuk. Na rian ka ṭuan lo, ka ṭuan lo a si ahcun a si kho hrimhrim lo ee. Kan kamh bak, rian dang zeihmanh ka ṭuan kho ti lai lo. Na rian ah i pumpe ko cang ning. Ka tling lo ka tlak lo. Hlasak ka thiam ruangah ka sa lai lo. Phungchim ka thiam ruangah ka thiam ruangah ka chim lai lo. Ka tling ka tlak lo buin na rian ka ṭuan ko lai. Hla ka sa ko lai, ka nun kai pe ko lai tiah ka rak ti. Bawipa sin i biakamnak ka rak nei. I nihin ni Bawipa nih a tlamtlinter i nanmah hmangin a voikhatnak ramling zong ka chuak kho. I mizeng pa caah minung pali bawmtu ṭha Bawipa nih a thlahpiak bantukin kannih innchungkhar kei ka caah hin nan ṭha hringhran. Bawipa lamkaltu nan si, Bawipa nih an hmanmi hna nan si. Kan i lawm tuk, kai lawm tuk hringhran timi te kha nan ka dawtnak kong he pehtlai zong in tehte khan ka duh i Bawipa nih a ka dawtnak, ka cung a rian a ṭuannak kong he pehtlai zong in tehte khan ka duhmi a si. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan dawtnak lawng hi a za hrimhrim lo, Bawipa kai lawm tuk timi a za hrimhrim lo. A nawl ngeih ve kha Bawipa nih a kan duh i a duhnak in nun, a duh ning tein kar hlan an kan duh. Zingka kan tho, thla kan cam tikah Bawipa cu ka pe, ka ka pe, tu chuah cu ka pe, ka ka pe tiah thla kan cam tawn a si lo. Bawipa nih a kan dawt tuk cang caah zeipaoh a kan phisin piak dih cang caah Bawipa na fa na ka thawhter kai lawm. Kai lawm tuk, na min thangṭhat siseh. Tuchun ah nangmah duhning tein nun ka duh. Sihmanhseh minung ka si caah ka nung kho lai lo. Bawmtu Thiang Thlarau ka thlah piak. Timi te nin cang hi a za ko. Bawipa kai lawm tuk. Na duhning tein nun ka duh. Nun thianhlim tein nun ka duh. Na sunparnak caan ah ka hmang ko tiah thla hi cam ko hna usih law nung ko hna usih timi te kha tuzan ah thawngṭha kan dihlak caah chim ka duhmi si. Ah, Bawipa nih kan chim khawh tawk kha sunparnak ca dingah thluachuahnak kan pek piak ko seh. Zaangfahnak ka hla kong he pehtlai in khan hika ka nau Esther nih thangṭhatnak hla ka bawm ta seh ti Khrih min ka si.